Protejamos el brillo de cada niño. Aquí crecer no es solo saber más, es ser más humano, más sensible, más consciente, más agradecido. Queridas familias, gracias por confiar su tesoro más grande en nuestras manos. Gracias por caminar junto a la escuela en este camino de acompañamiento amoroso. A continuación, vamos a encender la llama del Colegio Alemán Freinet, que no solo representa la llama, sino la luz de Jesús que está en nosotros cada día, para poder guiar a nuestros pequeños. Que esta luz sea esa luz de esperanza, de fe, de amor, y que siempre esté nuestro corazón encendida. Gracias, padres de familia, gracias, maestras y maestros, gracias por encender esta luz diariamente. Su trabajo no siempre hace ruido, pero ilumina sus vidas. Y ustedes, queridos niños, miren sus faroles. La luz que ven afuera también vive dentro de ustedes. Esta luz aparece cuando comparten, cuando ayudan, cuando abrazan, cuando dicen gracias y cuando dicen lo intento otra vez. Familia CAF, que cuando esta noche regresen a casa puedan llevarse 3 regalos. Número 1, llevo una luz dentro de mí para compartir a los demás. 2, esa luz crece cuando amo, cuando cuido y cuando creo. 3, nunca camino solo porque Dios y mi familia y mi escuela caminan conmigo. Que la luz que encendimos hoy nos acompañe todo el ciclo escolar. Que la paz, la dulzura y la esperanza sigan siendo nuestro camino como comunidad.
Qué hermosa melodía en el idioma alemán. Los niños hicieron su mejor esfuerzo. Escuchen con atención, papitos. Un fuerte aplauso para los pequeños que cantaron con mucha dulzura.